ofɔ lɛ mu. Ni bo lɛ diɛŋtsɛ okɛ odromɔ, jwɛŋmɔ, nilee, ŋaa, ni sa ni okɛha lɛ, ni okɛha lɛ. Amen, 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 amen. Ni he ni ebaata nɛɛ, bo diɛŋtsɛ ofata ehe. Ekɛ ni okɛ bo diɛŋtsɛ ojwɛŋmɔ eko aha lɛ, ni ekɛkpala nɛkɛ hegbɛ naa lɛ nɛɛ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, okɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nɛɛ, eyɛ jotri ko, nakai jotri lɛ, kɛ akɛha lɛ, bo ko nyɛŋ eshɔ̃, ejaakɛ kɛ bo ofata he ni akɛha lɛ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔmiikpa bo fai, ni jotri ni wɔkpaa we edɛŋ ŋmɛnɛ nɛɛ, bo diɛŋtsɛ obu ehe, omɔ mli bɔ ni sa oha lɛ, jeee kɛjɛ lɛ ehewalɛ naa, shi yɛ bo ohewalɛ naa, koni enyɛ ekɛje nɛkɛ wuo ni ebaaje nɛɛ. Bɛ wɔtsɛ, mɛnɛ. Wɔbaanyɛ wɔba sɛɛ fioo koni onyɛ okɛshɛ. Wɔkadi lɛ, wɔbaanyɛ wɔzɔŋ kɛji ade nɔ. Wɔnafee. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee, ni kɛ esa akɛ ŋmɛnɛ awo lɛ gbɛi, ni ehiɛ eba nyam, ni wɔshi ajɔ mla ko ee. Naa, oti ni obaanu lɛ, obaana bo. Wɔkasemɔ, kɛ ole feemɔ, kasemɔ. Eyi aba gbɔjɛ. Oti ni obaanu lɛ. Obu abi fɛɛ, kɛ fɛɛ nyɛ na fɔ adi nyɛ kɛ fɔ lɛ o. Ole kasemɔ. Tswa, ni omanye abla o. Abifao ni afɔ lɛ, aloo wɔtsɛ ni wɔkɛ lɛ baje lɛ mli. Etsɛ ni fɔ lɛ, ekɛɛ ehiɛ 50 Ghana. Ni ekɛwo ebi lɛ kpo, ti wɔkɔ lɛ tɛɛ. Enyɛsɛɛ. Enyɛsɛɛ. Agoo. Otsame. Otsame. Gbese otsame. Amamo. Amamo. Osi amamo di. Amamo tutu. Amamo fɔfɔ. Amamo, osi amamo. Amamo. Osi amamo. Amamo. Amamo, osi waya ee. Waya ee. Amamo, osi waya ee. Waya ee. Amamo, osi amamo. Osi ejimo. Amamo. Osi ejimo. Amamo. Waje waya ee. Waya ee. Waya ee. Waya ee. Amamo, osi amamo. Agago, tami ga ome. Mɛɛ biɛ bɛ wɔfee nɔ. Get your swear. Agago, tami ga ome. Onu. Wɔtsɛ ni afɔ lɛ. Wɔtsɛ ni afɔ lɛ. Nuu kɛ yoo ni fɔ. Kɛ nuu ejie ekpo lɛ, yoo baajie ekpo. Enyɛ tuuntu ni jɛ oku lɛ mli, oku lɛ sɔŋŋ. Ekɛɛ enyɛ eta shi ni awo ebi gbɛi ni efee ni eyawo naa. Awo Odɔŋkɔ, oku lɛ fɛɛ yitso lɛ. Ekɛɛ enyɛ 20 Ghana ni ekɛwo ebi lɛ kpo, ti wɔkɔ lɛ tɛɛ. Oku lɛ fɛɛ jaasetsɛ. Ni lɛ nyɛ afee nɔ. Lɛ nyɛ eko. Lɛ nyɛ eko, eko sɔɔ tɛ fɛɛ ni. Ekɛɛ enyɛ eblɔfo daa tɔkɔbɛ kɛ nɔŋlɛ 20 Ghana. Ni ekɛbajie enabi lɛ kpo, etsɛ kpo, ti wɔkɔ lɛ tɛɛ. Egbɛjianɔtoo fɛɛ ni ato nɛɛ, abaawo amɛtoi nɔ. Kɛ efɔ, efɔ. Amɛtsɛ bɛ bo. Shi kɛ mɔ ko bɛ. Amɛgbese jaasetsɛ. Amɛgbese oshipi. Kɛ otsɛmɛi. Alimo. Amɛkɛɛ ni nuu gba tɛ fɛɛ amɛkwɛ sɛɛ. Amɛyɛ bafo da fɛɛ fɔ. Kɛ shramp enyɔ. Kɛ nɔŋlɛ 1 million. Ti wɔkɛ amɛ tee. 1 million, ŋmɛnɛ 1 million lo. 100 Ghana o. 100 Ghana. Agoo, awomɛi kɛ ataamɛi. Agoo, ataamɛi kɛ awomɛi. Ŋmɛnɛ ashi ŋmɛ. Ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ. Niimɛi ahɔɔ. Naamɛi ahɔɔ. Mi ni ji Nuumo Kai Keteku klɛŋklɛŋ Gbese Shipi. Miikã bo Nii Odumɔ Jaase lɛ naa. Odumɔ Jaase lɛ naa. Miikã bo Nii Ayitey Adjei Akote Krɔbɔ Saki ni ji enyɔ nɔ akɛ ina Adan, niba. Ina Aŋɔla Soo. Yes. Kɛ eye Gbese Shipi lɛ kɛ ele. Ina Aŋɔla Shɔ. Katamanso Soo. Okaija Adeka. Momo tsɛ tɔŋŋ. Akɛ be fɛɛ be ni obaahia miwamɔ. Leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio. Obaana mi, madamɔ shi, maha bo. Sani ona lɛ, sani lɛ ona lɛ. Sani, mi kã lɛ kita. Sani ona mi. Kita. Ɛhɛɛ. Kɛ mitsɛ bo leebi, mitsɛ bo shwane. Sani ona mi. Ote shi ni obabo mi toi. Yeah. No hewɔ lɛ, miikã bo nɛɛ kita nɛɛ, bɔ ni afee ni ona akɛ midamɔ sɛɛ. Ine, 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 abomi so, jata biri so. Ine, ine, abomi so, jata biri so. Ine, yakɔ, ine, yaba, ine, ine, abomi so, jata biri so. Ine, ine. Agoo, ataamɛi kɛ awomɛi. Ataamɛi. Ŋmɛnɛ ashi ŋmɛ. Ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ. Niimɛi ahɔɔ, naamɛi ahɔɔ. Mi, Nuumo Kai Keteku ni ji klɛŋklɛŋ Gbese Shipi. Miikã bo Nii Ayitey Adjei Akote Krɔbɔ Saki ni ji enyɔ kita akɛ shi ina Aŋɔla Shɔ. Katamanso Soo. Okaija Adeka. Kɛ Momo tsɛ tɔŋŋ. Akɛ be fɛɛ be ni obaahia miyelikɛbuamɔ, sani mana bo. Leebi. Ase, Akwajafo, Akwajafo, Soo yako, Soo bako, yako asaso. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ŋmɛnɛ ashi ŋmɛ, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, niimɛi ahɔɔ, naamɛi ahɔɔ. Mi, Nuumo Kai Keteku ni ji klɛŋklɛŋ Gbese Shipi, miikã bo Nii Ayitey Adjei Akote Krɔbɔ Saki ni ji enyɔ akɛ be fɛɛ be ni obaahia miyelikɛbuamɔ, ina Aŋɔla Shɔ. Due. Katamanso Soo. Due. Okaija Adeka. Due. Momo tsɛ tɔŋŋ. Due. Akɛ mana bo. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ feemɔ, makwɛ akɛ miwala naa, manyɛ mafee loo. Okurade wɔnyɛ bɛjɛ, okurade wɔnyɛ bɛjɛ. Okurade wɔnyɛ bɛjɛ, okurade wɔnyɛ bɛjɛ. Ewa ti sa ma po okurade wɔnyɛ, wɔnyɛ pɛsɔ. Okurade wɔnyɛ bɛjɛ. Okurade, okurade. Ewa ti sa ma po okurade wɔnyɛ, wɔnyɛ pɛsɔ. Okurade wɔnyɛ bɛjɛ. Dabi bo, bo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ekamɛ. Ŋmɛnɛ ashi ŋmɛ. Ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, niimɛi ahɔɔ, naamɛi ahɔɔ. Mi, Nii Ayitey Adjei Krɔbɔ Saki ni ji enyɔ. Nɛkɛ. Akɛ aya bo kã. Mi, miikã Nii, ohere kita nɔ. Kita, mihere Nii Shipi kita nɔ. Akɛ ina Kantamanto Shɔ. Yoo. Ina Aŋɔla Soo. Ina Okaija Adeka. Ina Momotsɛ. Momotsɛ. Momotsɛ tɔɔ. Due, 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 due. Akɛ be fɛɛ be ni obaatsɛ mi lɛ. Leebi jio. Leebi jio. Shwane jio, gbɛkɛ jio, mahere nɔ. Ose, eye, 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 abanyafo, eye, abanyafo, so yako, so bako, yako asaso. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Egamɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Mi Nii Ayitey Adjin Krɔbɔ Sake ni ji enyɔ. Miihere Nii Keteku kita nɔ akɛ mina Katamanso Shɔ, mina Aŋmla Soo, mina Okaija Adeka kɛ Momo Tsɛtɔŋ, akɛ be fɛɛ be ni obaatsɛ mi, leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, mahere nɔ. Ose! Ose, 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 ee, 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 abanyafo, ee, abanyafo, so yako, so bako, yako asaso. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Agamɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Miijie Nii Keteku, miihere Oshipi nɔ akɛ mina Aŋmla Shɔ, mina Katamanso Soo, mina Okaija Adeka, mina Momo Tsɛtɔŋ, akɛ be fɛɛ be ni Shipi baatsɛ mi, leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio. Yose Adimo. Yose Adimo. Yose. Waje. Amen. Ŋmɛnɛ ashi bɛ, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Mi Nii Otu Kwashi ni ji enyɔ. Dobo Nii Tata Kaba Najiaŋ, miikã bo kita akɛ nyɔɔŋ jio, shwane jio, obuɔ ŋa nɔ jio, kɛ otsɛ bo lɛ naa, ohere wɔ nɔ ee. Kɛ okpɔ pioto lɛ tsɛ jio, kɛ otsɛ bo lɛ, heremɔ wɔ nɔ. Your attention, Nii Akwete Krɔbɔ Saki, Nii Ayitey Adjin Krɔbɔ Saki ni ji enyɔ. Miikã bo kita akɛ mina Aŋmla Soo, mina Katamanso Shɔ, mina Okaija Adeka, mina Momo Tsɛtɔŋ. Be fɛɛ be ni obaatsɛ bo lɛ, ohere wɔ nɔ. Abotiko kwe, ya kuma dodo, ya ba ni mo. Abotiko kwe, ya kuma dodo, ya ba ni mo. Ya ba ni se owa bo, ya kuma dodo. Okuma no owa bo, ya kuma dodo. Ya ni sana ya ko. Aye. Swa, ya ba swa, abaja. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Mi Nii Adeku Aku ni ji enumɔ, midamɔ Atukpai Maŋtsɛ najiaŋ ni ji Nii Tɛtɛ Tsuru ni ji enyɔ, ni lɛ nɔŋŋ, lɛ ji Gbese Maŋkralo. Miikã bo Nii Ayitey Adjin Krɔbɔ Saki ni ji enyɔ kita akɛ kɛ wɔtsɛ bo leebi, wɔtsɛ bo shwane, wɔtsɛ bo gbɛkɛ, ni okuokuɔ otsɔɔ wɔ, wɔkɛ bo yɛ eko kɛɛmɔ. Naa Ŋmla Ta, naa Momo Tsɛtɔŋ, naa Katamanso. Iye, iye, mɛnyɛ so, mɛnyɛ ba. Iye, mɛnyɛ so. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Mi Nii Ayitey Adjin Krɔbɔ Saki ni ji enyɔ. Miihere okita nɔ akɛ mina Katamanso Shɔ, mina Aŋmla Soo, mina Okaija Adeka, mina Momo Tsɛtɔŋ, akɛ be fɛɛ be ni obaatsɛ mi, leebi jio, shwane jio, nyɔɔŋ jio, mahere. Atsɛɔ mi Nii Okai. Mijɛ Nii Akote Krɔbɔ Saki We. Miji mɔ ni, miji weku lɛ naa wielɔ kɛha Akwete Krɔbɔ Saki. Yoo. Bɛ afee nyɛsɛɛ afi lɛ mli, makɛɛ afi kome nɛ, oweku nukpa ni ji Nii Akote Krɔbɔ Saki the third. Etee ebatsemɔ, eyaku esɛɛ. Ni aye Hɔmɔwɔ, ni ho lɛ, wɔna lɛ toohe, ni yɛ kusum naa ni ato lɛ, wɔna lɛ toohe lɛ, esa ni ato esɛɛ. No hɔ, afi nɛɛ ni wɔkwɛ nibii amli aahu lɛ, bɛ wɔnyɛmi nukpa ni ji Nii Ayitey Adjin Krobo Saki the second. Ni ŋmɛnɛ wɔkɛ lɛ eye, eyadamɔ wɔweku nukpa ni tsɔ esɛɛ, enajiaŋ nɛɛ. Ni in private life atsɛɔ lɛ Doctor Emmanuel Ayitey Adjin Okai. Lɛ he kusum wɔtsuɔ nɛɛ ni wɔjie lɛ kpo, ni maŋ fɛɛ ana akɛ bɛ kɛji atao Akwete Krobo Saki ni ji the third ruling house lɛ, ni ji the third ruling house lɛ family head lɛ, no he kusum ŋmɛnɛ wɔnyɛ wɔtsu nɛɛ. Ni nyɛyeɔ he odase nɛɛ. Wɔtaoɔ ni maŋbii fɛɛ ale akɛ bei komɛi, mɛi komɛi tsɛɔ amɛhe Akuɔ Nii Diŋ Krobo Saki, amɛtsɛɔ amɛgbɛi ni amɛkɛpɛtɛɔ wɔshia. Wɔshia ekome pɛ ni, Nii Akote Krobo Saki We. No hewɔ, bɛ ŋkɛ, for now, ŋkɛ nyɛ baawa jɛmɛ koni wɔkwɛ nɔ wɔfee kɛtsa sɛɛ, weku nukpa baafee speech lɛ. Nɛɛ mli ni wɔbaana hewalɛ. Ni nibii krokomɛi ni eshwɛ ni wɔbaafee yɛ Ga, ni wɔbaafee. Jɛmɛ nɔŋŋ be ni wɔmiibua wɔhe naa, ni wɔmiifee ekome, ni wɔmile wɔhe. Bɛ wɔmiikwɛ nɔ ni hu ni yaa nɔ yɛ Ga kɛ Gbese. Kɛ wɔbaakwɛ asafoiatsɛmɛi, Gbese shia onukpai pii ebafata wɔhe yɛ biɛ, nii ni wɔfeɔ ni afee omanye. No tsɔɔ Akwete Krobo Saki shidumɔ yɛ Gbese. Mɔ ni to shia nɛɛ, Nii Akote Krobo Saki ni ji klɛŋklɛŋ, shi kwɛ Korle We ejɛ, Korle We bii ni amɛtee amɛmaŋtsɛ ni amɛbawo yɛ Gbese lɛ, lɛ ji klɛŋklɛŋ nɔ ji Nii Akote Krobo Saki ni ji klɛŋklɛŋ. Tatswalɔ Kpanaku, Kpanaa, ebii amli fɛɛ ta ji nɔ ni etswa. Nakai bei amli weku yɛ. Kɛ akɛɛ enɛ afee, aheɔ ayeɔ mli. Kɛ akɛɛ enɛ afee, ayeɔ nɔ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, ebafee akɛ shi patapaa kɛ hiɛwaa ji nɔ ni akɛfeɔ nii yɛ Ga. Ni ta shi susu nii nɛɛ he aahu akɛ te feɔ tɛŋŋ ebaa lɛ nakai. Akɛ Ga, nɔ fɛɛ nɔ patapaa kɛ hewalɛ. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, kɛ ojɛ Korle lɛ naa, Methodist jɛmɛ, no okɛbatsɔ post office. Shikpɔŋ bibioo nɛɛ, mile kɛji nyɛle akɛ kɛ shi boxing clubs ni yɔɔ kutso nɛɛ ni tsɛ nɛɛ mli, efa fe je nɛɛ mli, efɛɛ, te feɔ tɛŋŋ maŋbii nɛɛ daa nɛɛ amɛsumɔɔ atsulɛ kɛ nii, kɛ nii, kɛ nii. Ni ta shi susu he aahu mina akɛ kɛ shi Ga maŋ too lɛ diɛŋtsɛ, nakai ji bɔ ni fee ni ato Ga. Ejaakɛ shi jeee biɛ nɛɛ wɔjɛ, wɔjɛ he ko ni wɔba, be ni wɔba hu wɔyi fa. Ni wɔhiɛwaa kɛ patapaa feemɔ, no nɔ tsɔ ni wɔkɛna naneshimɔmɔ. Shi nakai bei amli hu nɔ ko hu yɛ ni fata he. Ni ji anɔkwale, anɔkwaleyeli, mla nɔ yeli, nakai bei lɛ efata he. Ni mitsɔɔ nɛɛ, nyɛteŋ mɛi pii nyɛle akɛ tsutsu blema, before Ŋleshi Ablotsibii baabafite wɔnifeemɔ, no mli ayɛ eko ni atsɛɔ lɛ Mojawe. Ni kɛ sane wulu ba, ayayeɔ yɛ jɛmɛ. Bo ni obɛ gbɛnaa ni oyafee nii fɔŋ, abaaha bo tu ni obaatsɔ ohiɛ tuntɛ. Ŋmɛnɛ nakai nibii fɛɛ ebalaaje. No ebafee akɛ patapaa kɛ hiɛwaa no pɛ ji nɔ ni eshwɛ. No hewɔ ni miba nɛɛ, nɔ ni mabɔ mɔdɛŋ mafee ji, nɔ fɛɛ nɔ ni ebaaha ni mla nɔ yeli, ni ebaaha mla nɔ yeli aba, eku sɛɛ ni eba Gbese, ni kɛ no tsɔ no nɔ eba Ga wɔbaadi nakai nifeemɔ sɛɛ. Jɛmɛ nɔŋŋ, nɔ kome hu ni masumɔ ni mikɛfata he ji, ni eka tsui nɔ ji, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, mina mifa gbɛ fioo, miyana bɔ ni maŋsɛɛbii feɔ amɛnii. Kɛ nyɛbaakwɛ, wɔ fɛɛ wɔhe efee fɛo. Wɔ fɛɛ wɔhe efee fɛo, shi nyɛkwɛa he ni wɔta nɛɛ. Ani esa akɛ kɛ shi wɔweku shia ebaafee nɛkɛ, ebaahi bɔ ni eka shi nɛɛ lo? Yoo, beni wɔmiibua weku naa, wɔkɛ ŋaawoo baaba, wɔkɛ hewalɛ baaba, ni wɔbua weku naa, ni wɔnyɛ wɔ ni wɔshia ni wɔta nɛɛ mli lɛ, ni wɔsaa. Bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewo ena akɛ Akote Krɔbɔ Saki We lɛ, jeee shia bibioo yɛ Gbese. Ni kɛ jeee shia bibioo, nakai nɔŋŋ jeee shia bibioo yɛ Ga. No hewɔ tɔmɔ kɛ nibii ni eba, ni fɛɛ jɛ ni ayeee mla nɔ tamɔ bɔ ni mitsɛ hiɛ miwie lɛ, masumɔ mama nɔ mi akɛ he fɛɛ ni nyɛbaana wɔ ni wɔdamɔ, bɛ he ni aye sane kpakpa yɛ. Jeee ni jeee ni tamɔ amrɔ nɛɛ baafee akɛ shi bɛ shika kɛ politics kɛ nibii ji nɔ ni ebatsɔ wɔ, nɔ ni ŋkudɔ wɔmaŋ. Yeah. Akɛ kɛ shi eko ji, bianɛ wɔ fɛɛ wɔmiibi wɔhe akɛ te feɔ tɛŋŋ ni wɔtaa shi ni wɔyɛ afii ohai babaoo, agbɛnɛ eba lɛ akɛ kɛ wɔbaawo maŋtsɛ, bɛ ja court baawo maŋtsɛ aha wɔ. Te feɔ tɛŋŋ eba lɛ nakai? Fɛɛ jɛ, ŋku misɛɛ miba he ni miye shishi yɛ, akɛ ekomefeemɔ ni shi kulɛ eyɔɔ weku mli lɛ, fɛɛ eba laaje. No hewɔ esa ni wɔje shishi kɛjɛ jɛmɛ. Kɛ weku ma shi lɛ, kɛ mɔ ko miifee nii ni ehiii, atsɛɔ lɛ ni akɛ lɛ wieɔ. Ni blema ebuɔ toi. No kɛ wɔnyɛ wɔ establish nakai nii lɛ, ebaawa. Nakai nɔŋŋ ni wɔta be, nyɛbaana akɛ kɛ shi, mikɛɛ shi Gbese hiɛnyiɛlɔi babaoo yɛ biɛ, shi jeee amɛ fɛɛ amɛta shi yɛ biɛ. Te feɔ tɛŋŋ eba nakai? Masumɔ ma eshɛ nyɛ fɛɛ nyɛtoi naa akɛ wɔ Akote Krɔbɔ Saki bii lɛ, wɔkɛ mɔ ko mɔ ko mɔ ko bɛ be. Wɔkɛ mɔ ko mɔ ko mɔ ko mɔ ko bɛ be. Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji nii ni ja, nii ni yɛ mla nɔ, no ji nɔ ni wɔbaafee. No mɔ ni oyɛ mla he miishɛɛ, osumɔɔ ni ofee nii ni ja lɛ, esa ni ona miishɛɛ akɛ wɔba. Ejaakɛ no he ni wɔba wɔbatsu. No, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, fioo ni yɔɔ ni mikɛbaashwie nyɛhiɛ nɛ. Ewiemɔ bei komɛi eyɛ, te atsɛɔ lɛ easy tɛŋŋ yɛ Ga mli. Eyɛ mɛlɛo feefeemɔ. No nyɛhaa wɔjea shishi. Ekɛ wɔ kwɛ ni wɔkɛbaashɛ. Mitswa omanye aba nɛ. My people have requested that I utter a few words in English. So I would like to thank all our well-wishers for their contribution to this successful inauguration of the head of Akote Krobo Saki family, the third ruling house of Gbese, the Ga Mashi. I just explained to them that families have seen considerable breakdown in the recent past. Formerly, it used to be that we had a lot of unity in families, and through that, an enormous amount of law and order. Now, all these things have degenerated, and we only seeing a naked struggle for power by people who are not even from the royal houses. So the way forward probably might be to try to find a way to unite our families, and through that instill the pride in them and also their responsibilities, yeah, so that they learn once again to observe law and order. That is what is missing, and that is what is causing us a lot of headaches and havocs in the Greater Accra region. So, I wish to thank all of you for your opportunity, or for the opportunity to offer these few words. Thank you very much.